bach o look yna, dwi'n meddwl. Mae Steddfod Môn wastad yn cael lot o bobl yna. Oedd digwydd bod oedd ser wedi leirio fyny'n iawn. Maes B y fwyaf, tent fwyaf maen nhw wedi cael ers blynyddoedd. O'ch chi gweld llwythi o bobl ifanc yna, ella sa ddim yn mynd I gig Cymraeg fel arfer, heb di clywed am rei o'r bands, ond mae'n wych yna, achos maen nhw'n mwynhau gwyl ac yn gallu mynd adra yn gwybod un bach mwy amdan gerddoriaeth Cymraeg. Ond ni wedi sylweddoli tan gwylio fo ar y teledu nithyn nhw, actually, ar ochr gymaint o bobl yna, achos ni wedi gweld shot o'r cefn yr lle. Da ni wedi cael dros 100,000 o streams rhan, mae wedi bod o gwmpas ers mis Ebrill. So mewn 3-4 mis, mae wedi cael 100,000 o streams. Mae hynna'n golygu lot i ni, dwi'n licio numbers. Yn yr Deyrnas Unedig, mae yna 58 I 60 miliwn o bobl yn siarad Saesneg. Os am ond 5 I 6,000 o bobl yn siarad Cymraeg. Mae raddfa yna yn golygu bod yna 120 o bobl yn siarad Saesneg I bob un sy'n siarad Cymraeg. So mae'r farchnad Saesneg yn 120 gwaith yn fwy. So os ti'n cyrraedd 10,000 o bobl, gyd I liosio hwnna fo 120 I weld pa chunk o'r farchnad ti wedi anelu. Dwi'n gwybod bod yn swnio'n boring, mae'n golygu lot I fi. Mae hwnna'n hawdd. Ti'n gigio gymaint ti'n gallu, hwnna di'r ffordd gorau I wneud o. Ond da ni'n cychwyn oedd na band o'r enw Gogs, a dyn nhw'n mlaen I fod yn The Heights. Ac ar ni jyst gafal ar I cotio nhw mewn ffordd, ac ar nhw'n da ni bo man efo nhw. Ar ni gigio'n lle fydd oedden ni heb di cael cynnig gigio'n I chwarae dde. A wedyn y mwyaf ti'n neud o, y mwyaf ti'n gwella, y mwyaf am dod awn sgwennu di'n gwella hefyd, achos ti jyst yn dod yn gyffyrddus efo offer yna. Ia, da ni'n gwneud Gwyl Rhif 6 wrsos nesaf, a wedyn does am byd wedi blanio wedyn, achos da ni isio hoi fach I feddwl amdan sut I fynd â pethau ymlaen neu ddim yn gwybod, just cymryd step yn ôl a gweld beth sy'n digwydd.